Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ka ali kontoŋ, ka ali bisimilla koteke Kibaaroo Network kaŋ. N na ali baadiŋ le Pa Manneh, ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi NPP sansaŋo le kono, i ye jaabiroo ke moo la muŋ keta Musa Yali Bacili ti. Musa Bacili, ate a diyaamuta nuŋ kumoolu munnu ye a loŋ ko a ye wolu le fayi NPP ɲaatonkoo kaŋ muŋ keta Adama Barrow ti. Moolu naata ka diyaamu, munnu bota NPP sansaŋo kono ka a jaabi. Wolu kono Momodou Yaya Fofana, i fele ɲiŋ ti i ye kumoo fayi Musa Yali Bacili kaŋ. Momodou Yaya be diyaamu kaŋ a la diyaamoo kono, a ye a kaŋo cikandi ko Bacili ate maŋ ɲaŋ na ka diyaamu ɲiŋ bankoo kaŋ. Ate ɲanta i dee la le baawo jikoo muŋ be a la, ate jikoo niŋ a maŋ sumuyaa, wo le moo neenee jikoo, ka moolu la naafuloolu tapale i bulu. A be diyaamu kaŋ wo moo siifaa wo le mu a ti. Aniŋ a naata faŋo ka saataroo ke ka a fo ko Musa Yali Bacili, ate la naafikiyaa, walla a la tapale mooyaa, walla a la kuma tilindiŋ foobaloo, ko a futata stage le to muŋ ye a loŋ ko hani bankoo bee saayaa i te a je la. Woto i ka wolu soto Nigeria wolu maafaŋolu la to muŋ ye a loŋ ko a ye wo le laa wo fanaŋ kaŋ, ali be wo moyi la ko Musa Bacili mu wo moo siifaa le ti. A ye a fo ko Musa Bacili, ate maŋ morality soto puru ka diyaamu moolu ye tiliŋo la, walla ka a fo moolu ye ko i ɲanta ka tiliŋ ne, kaatu ate ɲoŋ moo tilimbaloo te ɲiŋ bankoo kaŋ. Momodou Yaya fele ɲiŋ ti a ye saataroo ke. Momodou Yaya a ye kumoo muŋ fo Bacili la kuwo to, ali be a moyi la. A ye a fo ɲaamiŋ na, ali be a moyi la wo fanaŋ ɲaama, ka duŋ wo kibaaroo ɲiŋ kono walla kacaa ka i lamoyi, kumoo muŋ ye a loŋ wo le fota jee. Ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali nimbaara, n na ali baadiŋ le Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa. Bacili maŋ kendeyaa. Niŋ, in fact, siloo meŋ faŋo beteyaata, n ko motoo ka accident ke baake wo le to, n ko i ka bori le kendeke. Ate maŋ a loŋ na. Bacili won, Bacili maŋ correct. Haa. Ate ko OIC la siloo maŋ beteyaa. Haa, ate siloo dadaa. Niŋ i maŋ Bacili ɲiŋ doolu la kuwo la, i buka a fo noo. Bacili kay. Hee. Bacili la kuwo niŋ nte miiroo la faŋ faŋ buka a fo noo. Niŋ a diyaamuta i je, i dimusu foloo foloo si ke a diyaa la. Haa, niŋ a diyaamuta jaŋ jaŋ. Nte first day ŋa Bacili je i be a interview kaŋ. N ko ɲiŋ na karabule man. N ko ɲiŋ mu karabule man ne ɲiŋ. Hay, Bacili. I maŋ a je ate la flag bearer la, a ka ke minnu tumbuŋ flag bearer. I bee ka ke service manoo le ti. Nte moo la faŋ understand. Moo meŋ i ko lafita politique la, ite ka, n ko niŋ i ye a miira faŋ faŋ buka a fo noo. Haa? Bacili. Niŋ a ye kuma baa fo le doroŋ, a ye kuma baa fo le doroŋ, Bacili wo Bacili. Accident ka ke le, motolu ka ɲoo taki. Comme niŋ doo, i ye a loŋ niŋ motolu be boroo la, i be ɲoo nooma naŋ. Niŋ doo ye doo busa, wo ye a tara doo sutiyaata le, wo fanaŋ ye doo busa, wo ka kenkeŋ dulaa bee le to. Haa. Accident maŋ beteyaa de. Haa. Bari ka a fo siloo maŋ beteyaa, siloo, wo nte. Fo jee, fo bere siloo be jee, bere siloo. A maŋ ke bere siloo ti ko. Mana siloo ka a fo siloo maŋ beteyaa, ka a fo n ko. Hay. Moolu ka motoo borindi fo siŋo ye baŋ, moto siŋ ka baŋ. Moolu ka taa spare part saŋ, all spare part. Moto siŋo ye a fix. Niŋ i ye bireko muta, a buka muta noo. Moro, a bee buka fo noo. Yoo, aniŋ secondly, Ala maŋ meŋ laŋini fanaŋ, a buka ke. Hani Bacili dammaa nte de. Haa, nte moo bula ɲaama doroŋ, comme hadamadiŋo daal. Haa. Comme niŋ waatoo doo be mane, i la kumoolu ka mane, you know, waatoo doo be naa moolu discourage-indi teŋ niŋ teŋ. Hani a maari la kuma kendoo naata faŋ, niŋ ŋa a too faŋo je. Haa, i si a je ŋa panic. N ko a be naa kuma mane le fo la. Wallahi. Aduŋ dammaa nte de. Wo luŋ niŋ moo doo be diyaamu la duuma la. A ko ate fanaŋ bolo ɲaama. Haa, a ko moolu be jee meŋ na ko niŋ a ye wolu la message je doroŋ, niŋ i ko doroŋ salaamu aleykum, i naa meŋ fo la. Haa. Hani bii moolu be jee meŋ na ko i be wo ɲaama. Ŋa jamaa baa loŋ faŋ. Niŋ i ko doroŋ, niŋ i ye diyaamoo start doroŋ, niŋ i maŋ title safee, i be meŋ fo kaŋ, i si a je nte panic-ta. Bari moolu be jee, niŋ ŋa wolu diyaamu kaŋo moyi doroŋ, n ka a loŋ ko i be naa kayiroo le fo la. I ye a loŋ, n ko, duniyaa mu naa, non, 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 non. Niŋ moo doolu ko doroŋ salaamu aleykum, ŋa ali kontoŋ. I faŋ ka a loŋ ɲiŋ te kasi fo la. Haa, n ka meŋ fo taa, tolu le ŋa understand. Bari niŋ moo doolu ko salaamu aleykum, i be naa meŋ fo la ka a fo, hee, mala be naa meŋ fo la bii. Haa. So, Mama Kandeh fo m maŋ a fo la jaŋ, n ko a ye kana a jayi. M be jee a boyi Fatou la poto juwo to. Aniŋ Bakili bee be kuluŋ kiliŋo kono. Haa, moolu be n faŋolu bulu jaŋ, n na supporter doolu. Minnu ye a loŋ ko sometimes i ye kuma manewo fo. Nte kay saayiŋ faŋ ko nte, no, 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 no. Moo doolu be jee niŋ ŋa wolu la message je. Haa, n ka a fo mala be naa meŋ fo la bii. Wo te baŋ na. Haa. So, a be wo le ɲaama de. I ka meŋ ke, wo le dangeroo sita moolu ka meŋ fo ma. Haa. Bankoo ɲaatonkoo, moo meŋ ka bankoo ɲaatonkoo dooyaa, i ka bankoo ɲaatonkoo, i ka i bulukondiŋolu le ke la kayi. Niŋ i ye wo la kumoo fo doroŋ, moolu ye a fo i be kajafi la wo la. He! Moo meŋ ka a bulukondiŋolu le ke la bankoo ɲaatonkoo ye. Ka a panikindi, ka a intimidate. He? Moolu bee tuloo ka tara a la. Moo buka feŋ fo. Bari niŋ ite ko maarii ko tenenteŋ, tenenteŋ. Haa, moo ye ite jalayi wo la. So a ka muŋ na saayiŋ wo la, bari ko. Hani, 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 hani. So a be wo le ɲaama. Mama Kandeh niŋ fintita naŋ bii, niŋ a ko tenenteŋ ko. Mama Kandeh, nte maŋ kuma kende je duniyaa bii meŋ fo la koteke. Wo ye nte taa fo n ka a fo, Mama la ɲiŋ kumoo tenenteŋ, koteke. Hani? Hayi, niŋ moo maŋ lafi a buka lafi. Yoo, Bakili wo le ɲaamaata fanaŋ ti. Bakili. Moo meŋ ko la ka a fo drogue meŋ ka duŋ Gambia jaŋ ka mana ɲaadii container-lu, mansakundaa ka drogue. No ba tooɲaa, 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 tooɲaa. Inna Gambia diyaa baata le saayiŋ. Ka mansakundaa tuumi ko containers of drug, illicit drug. Haa? I ka kuntuŋ kuntuŋ bankoo ke, i ka taama ka, no, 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 no. Gambia foosita le. La ilaha illallah. Bakili. Duniyaa be taa fo a ye baŋ, a maŋ ke president. Duniyaa be taa fo a ye baŋ. Hani ali ka ali ye a taa kala. Moolu be jee ɲiŋ ka fo Bakili la saatoo to, sitaanoo jee fo i ye kaloo. Sere wulul buka nonsense taa. Niŋ i ye a karawaasi, i be a fo la niŋ i maŋ bo jaŋ. Nte la audio faŋ ka n daa jamfa. Okay, 3 minutes. 3.45, okay. Aliou, Aliou, order kay, niŋ i ye a moyi order. Haa, order naa maŋ bo duuma. A ka bo santo le. Because meŋ ka order dii, wo le senior. Niŋ i ye a je order naata doroŋ, order. ORDER. I ko order. I ko this is an order, you have to execute it. Haa, order ka bo naŋ santo le. I ye a loŋ wo fanaŋ mu kaŋo le ti. So wo fanaŋ, UDP nkoolu saayiŋ maŋ dono ko order ka bo santo, itelu be wo santo, i ye a loŋ itelu be wo santo ke la meŋ ti, wo lem president. Bari ŋa naa ŋa wo fanaŋ konoo fanundi, niŋ i ye a moyi order ka bo santo. No person is allowed to give another person order. Niŋ a tara a maŋ senior, a te order dii noo la. A lance corporal, a si a fo noo private soldier ko ɲiŋ ke, order. A senior private, a si a fo noo junior private ko ɲiŋ ke. So, Sidi ye meŋ fo tooɲaa loŋ, order ka bo naŋ santo dammaa le to. Santo doroŋ, order ka bo naŋ wo le to de. Haa. Order santo doroŋ, tooɲaa lemu. Bari niŋ i ko santo, i maŋ a fo president de. President dammaa maŋ tara santo. Niŋ Aliou mu saajinoo ti, Baba mu staff saajinoo ti. Baba si order dii noo Aliou la, a fo a ye, Aliou, go and do this. A fo a ye, okay, sir. I ye a loŋ a bota naŋ santo le. Santo le mu, moo meŋ be santo. Meŋ ye senior, wo le mu santo ti. So janniŋ UDP nkoolu be a fo la ko, haa, i maŋ a je. IGP faŋ ko, a ko order ka bo naŋ santo le president yaa. Hani daa moo fo de. Niŋ i ye a je moo arrest doroŋ, mennu taata arrest, meŋ ye i kii, wo le senior. Haa. Kopuloo te a fo la saajinoo ko ite taa moo arrest. Hani kopuloo ɲaamaata. Hani? Haa ko. Second lieutenant, a te a fo la captain o ye ite taa moo arrest. So, order niŋ i ye a je a naata doroŋ, i taata moo arrest doroŋ, order bota naŋ santo le. Meŋ ye order dii, a ye a dii mennu la mennu naata. Senior maanoo be kooma de, meŋ senior wo le ye i kii naŋ. Yoo, baraka baake. N ko hani chef de garage o. Jumaa le be Bakili ke la chef de garage o ti? Chef de garage o, luŋ kiliŋ a be a fo la n funta moto la, ŋa kofu jaŋ ŋa naa. Aniŋ moto be taa Casamance, moo te a je la. Ay, Bakili. La ilaha. Moo meŋ ka loo ka moolu la, i ka moolu la mansa tuumi. Yoo, n na kumoo le baŋ, n bi naa ke la wo le ti. So, pour que a yitandi moolu la ko, niŋ ali ye a je moo fintita, komeŋ Bakili siifaa, bari ŋa example fo jaŋ. Moo te kummaa la Gambia, meŋ be président sii la. Président meŋ ye mara waatoo, Yaya Jammeh la waatoo, président Yaya Jammeh la time o, moo maŋ kummaa meŋ be wo sii la. Jawara la time o, moo maŋ kummaa meŋ be a sii la. Président Barrow la time, moo maŋ kummaa meŋ be a sii la. Ali ye i lamoyi jaŋ baake. Niŋ moolu ye wolu maa, i ye wo présidentolu maa. Moolu naata niŋ i ye wolu maa, ali kana finti moolu kaŋ, komeŋ ali ka a muta komeŋ ali ka a ke ɲaa doo ɲaama. Ali be meŋ miira la doroŋ, the principle. Wo maŋ de jumaa le maa. For example, ŋa example taa Bakili la. Bakili ko, a ko drogue ka duŋ Gambia containers, a ko mansakundaalu ka a dundi, wala président ka a dundi. All right? Bakili ye wo le fo, ŋa a miira ali bee ye wo moyi le. Biriŋ a ye a fo, a maŋ moo samba dulaa to, a maŋ moo kono bayi, a maŋ kuu ke moo la. Niŋ moo fintita, a ko Bakili tenninteŋ, tenninteŋ. I ye finti wo maarii kamma because a ye Bakili maa. Woto saayiŋ i ye Bakili le kummaayandi président ti. Ali si ɲiŋ kumoo lamoyi baake de. N si ɲiŋ fanaŋ fo ali ye ko, niŋ ali ye moolu moyi Sonko la dawdaŋ, kiliŋ ne boyita. Sonko niŋ i be a faa la, niŋ i ye moo fula moyi Sonko la, i ye Soli Boy niŋ nte moyi Sonko la. Find out. Meŋ boyita, a fo Soli Boy ite le boyita, wo a fo fanaŋ ite le boyita. Bari niŋ Sonko buka ke, moo bee boyi. Sonko buka ke, moo bee right. Ali si a loŋ wo ɲaama. Président moo moo ye wo maa doroŋ, i ye président maa, i ye bulukondiŋo laki-laki président ye, moolu be i maa la. Niŋ wolu ye wo maarii maa, ali kana naa ali ko, haa, no, i ye a loŋ tenninteŋ fenke ali kana te, hani de. A maarii meŋ maa, wo le kummaata ntolu bee ti. Wo le la ŋa example taa Bakili la. Bakili, a ka ɲiŋ président caricature le, n ka a je le sansaŋ, a fintita koteke, a ko ɲiŋ OIC la siloo maŋ kaati, wo le la tenninteŋ, tenninteŋ. A ye wo fo, moo maŋ feŋ fo. Saayiŋ niŋ moo le Bakili maa, ite ye finti i naa nte kaŋ, i ko n ye ko, haa, Bakili fenke niŋ fenke, Bakili tenninteŋ, tenninteŋ. Aduŋ Bakili ye meŋ maa, wo le mu président ti, wo le be n bee ɲaato. Ali ŋa ɲiŋ kuwo jiibee de. N ka a bee le fo teŋ de. Ŋa hakiloo tu jee baake. A keta waati waati, no matter who is involved. Moo moo loŋ de. Niŋ i ye n na président maa, i ye bulukondiŋo laki-laki a ye, président. Meŋ ye bulukondiŋo laki-laki, n be bulukondiŋo laki-laki la a maarii ye. Niŋ ali moo, baawo ko moolu buka suloo seletoo je fo a jiitoo, waraŋ i buka a jiitoo je fo a seletoo. Haa. I maŋ suloo seletoo je, bari i ye a jiitoo je. Bari a seletoo moo je. Haa, n si a seletoo waatoo fo i ye. Soli Boy ye n kacaa naata kummaata baake, so a be laariŋ wo le ɲaama. Ntolu maŋ tara jaŋ doroŋ ka sii doroŋ, i hakiloo ye kaari maa, i ye a tooɲee, hani n buka wo ke. N si wo fo ali ye jaŋ de. A maŋ jari wo la. N be example taa naŋ nte la. Niŋ nte moyi ŋa moo too fo n daa la, ŋa kalimoo laa a kaŋ. Feŋ ne keta, feŋ ne fota. Ali a find out. A maŋ jari a la, a maŋ jari a la fereŋ, fereŋ, fereŋ. I ye sii doroŋ, i ye moo too fo doroŋ, ka bula doroŋ, ka a caricature doroŋ, n te a ke la. Hani. Président, moolu ye foɲe ka i bulukondiŋo laki-laki a ye. Bakili, Bakili kalanke fanna. Moolu meŋ ye a loŋ ko niŋ fitinoo boyita, moolu dunta ɲoo la. I ka pare ka finti pour ka wo fitinoo la kuwo address. N lafita ka ali maakoyi meŋ ka kuwo simpulundi. Niŋ ali lafita ŋa taa conventional way, niŋ ali lafita ŋa taa Alkuraanoo la siloo la. Alkuraanoo la siloo ye muŋ ne fo? A ko watawasaw bil haq. Watawasaw bil sabr. Kodi? Foloo, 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 i be tooɲaa le foloo yaamari la. Tooɲaa, wo le be yitandi la. Tooɲaa, tooɲaa de. Musa Sine maŋ beŋ. Musa Sine maŋ ke kuu de. Bari Musa Sise sabari. Yes. Bari niŋ duŋ ɲooloo keta, sonka bandante, kuudeerante, ka naa doroŋ ko, aliŋ kana kara ani, a be ke ko ɲaama, ani de. Niŋ moo stop, kuyaata banna de. Alkuraanoo ye a fo ɲaameŋ, moo moo ye n soosoo, ali karandiŋ ɲininkaa, kaatu nte maŋ karaŋ. Ali karandiŋ ɲininkaa. Niŋ i ye a moyi kuyaa keta dawdaŋ doroŋ, doo le ronta. I ye keloo moyi dawdaŋ, doo le boyita doo kaŋ. I ye sonkoo moyi dawdaŋ, doo le boyita doo kaŋ. A maŋ possible. Niŋ wo nte Alkuraanoo te soto la. Alkuraanoo ko ate le mu kiitiiraŋo ti, Ala ye wo le fo, a ko Alkuraanoo le mu kiitiiraŋo ti. Ate la kiitiyo korekta kiitiyo bee ti. Wo la kiitiyo. A ye meŋ fo, n ka wo le fo teŋ. Moolu te kuyaa noo la, i bee wrong. Hani, kiliŋ ne be wrong na. Niŋ i lafita kuyaa baŋ, i ka a fo ne yoo, teŋ niŋ teŋ, teŋ niŋ teŋ, kaari, tooɲaa, tooɲaa, i maŋ beŋ. Bari n na ɲiŋ society puru moo ye loo ko moo maŋ beŋ, wo fo ka koleyaa moolu bulu. Bari meŋ fo ka diyaa moolu bulu, wo le mu ɲiŋ ti ko, no, teŋ niŋ teŋ, aduŋ i ye a je niŋ i intervene-ta, kuu wo kuu la niŋ i intervene-ta, i be diyaamu la doroŋ, mennu ka i lamoyi, moolu ka moyi le, meŋ intervene-ta, a la kumoo, a ye daamiŋ to favor, moolu ka a loŋ ne. So, ŋa ɲoo kawandi ɲiŋ na kabiriŋ saayiŋ. Niŋ wo nte ɲoo understand nak. N be ɲiŋ fo la ɲiŋ suutoo jaŋ bii. 12 minutes to 00.00 CET, Central European Time. Dukara le ŋa hakkiloo toro baake. Niŋ a ko param, kiliŋ ne boyita. I ye a je moo niŋ i ka a ko, tooɲaa, tooɲaa de, kaari ite le maŋ a ke kuu, bari sabari. Yaa, Sonko banta. A maarii ka i dii la tek, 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 tek. I ye baloo dii moo la, hani dindiŋo. I be a fo la ite le baloota doroŋ, i si a je a be kumboo la, i si a je a ye deyi. Niŋ i ka, kaari ite le boyita n kaŋ, teŋ niŋ teŋ, i si a je dindiŋo ye deyi tek. I ye baloo dii a la. Bari niŋ n maŋ baloo dii makale makale, a daani de, fo baloo ye dii de. Soli Boy, n ka i be jila kaŋ. Soli Boy, kuwolu be wo le ɲaama. Kuwolu be wo le ɲaama de. A be teŋ ne. So, n na episode doo dii meŋ ba faŋ, moo doo diyaamuta, doo ka a ko, i ye meŋ fo tooɲaa bari. A ka ali ŋa, you know, ŋa tooɲaa fo kaari ye. N nana wo remember nuŋ. So a be wo le ɲaama. Niŋ, la ilaha. Hani peacekeeping niŋ i taata a la, fo i ye tooɲaa fo de. Haa. Yoo, bankoo kaŋ fitinoo maamaŋ jee, warring factions. Haa, duniyaa bee ka tooɲaa yitandi ka jumaa le maŋ a ke kuu, ka a fo le. Niŋ i maŋ wo fo doroŋ, hani bii peacekeeping maŋ paree foloo. Ye, i fanaŋ. Yeah. Ŋa a miira i la dindiŋyaa ɲaa wo ɲaa i ka wo moyi le, niŋ moolu dunta ɲoo la ka a fo, i ko kaari, kaari, haa. I ko kaari le baloota, boroo be kaari le bulu. Bari, lafita kuwo le ke la ɲaama, komi moo kana baloo soto. He, hani. Nte wo de, nte kunkuloo de, nte, m be nte la de. Nte, as far as I'm concerned, nte, I'm going to take a stance de. Haa. Nka, we are waiting. M be m batu kaŋ, m be lamoyi kaŋ. Suloo seletoo maŋ a je, jiitoo ye wo je. Niŋ i ko ŋa suloo jiitoo je, ntolu be a seletoo ko fele, m be a nataal la ŋa a yitandi le de. N ko he, a seletoo fanaŋ fele. N ko ite ye a jiitoo le je. Ntolu ŋa suloo seletoo je le. N ko, no, no, it's very funny. M be deme to jaŋ n ko, no, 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 it's funny. Moolu le funny ta, ali ko duniyaa. Moo dukara, dukara ŋa ali daane. Allahu akbar. No. I ye ɲiŋ president je. Moo ye a fo jaŋ bii, ŋa a miira feŋ ka a fo Musa Silla. A ka a la ɲiŋ kuu kende kewo, a la ɲiŋ beteyaa. Haa, wo le ka a tankandi doroŋ, ŋa a miira something like that, a wo le fo. A be president kuwo fo la. A ko jamfaa te a muta la, haa, wo le fo. A daa tooɲaa la. Ala la mansabaa to, jamfaa te a muta la. Hani? No, no, no. N hakkiloo be a kaŋ, ɲiŋ president sii kutoo, mootolu la normal crash, mootolu la ɲoo teke jana, siŋo ye teke jana, tenenteŋ. Hee, i ye kibaaroo le jenkendi jee ko convoy le accident soto, presidential convoy. Hee! Hey! No, billahi, wallahi, moolu be jee ka moolu kijoo farandi. Biriŋ ŋa wo moyi in those days. Woto m be active riŋ fo Facebook live la baŋ. N ko, hey. Soli Boy, moolu ye ɲoo faa kijoo faroo la jaŋ ne. N ko i ye moo loota, a ko, a ko, hey, a ko president te kalendi la stadium to. A ko ali ye a loŋ meŋ keta baŋ? A ko stadium moo bee, jee bee ke feŋkoo le ti, mine, land mines. Moo le ye ɲiŋ fo de. A maarii maŋ faa de. Gambiyankoolu kijoo ye fara. Nte meŋ te feŋ ti. Bii le m be wo fo la Soli Boy, nte le naata n ko i ye, hey, n ko i ye land mine, i te a ke noo la concrete ko, concrete ko be daamiŋ to. I te wo siŋ noo la land mine ka jee. N ko i ye so a maŋ soto. Wo le ŋa wo fo. Moolu ko alhamdulillahi rabbil alamina. Because doolu be jee wolu laata le. N ka kuma le fo jaŋ teŋ de. Gambiyano wulita ko, a ko Fooɲi Kanilai wuloo bee kono, a ko Yaya Jammeh jee bee ka land mine le ti. Nte meŋ te feŋ ti, n naata n ko i ye wo te ke noo la. N ko i ye niŋ a tara Fooɲi wuloo kono bee mu land mines ti, then ninsoo te tara Fooɲi. Ninsoolu bee faata. A maarii n na kumoo ye a kamfaa, because ŋa tooɲaa fo, moolu ye n na kumoo jene meŋ ta. A ko i ye no, ite maŋ tara on the ground. A lafita moolu ye believe ko ate ka meŋ fo loŋ tooɲaa ti, ko Fooɲi moo kana taa Kanilai land. Sol Boy, niŋ ŋa a bee fo i ye, moolu ye meŋ bee fo jaŋ, nte, n be n dammaa la de, meŋ fintita ka a wuliyandi, n kiliŋ. N ka n kaliyaŋ ne, niŋ Ala teema. N ka ɲiŋ meŋ bee fo teŋ, moo maŋ soto Gambia a faa niŋ a kankoto. Moo maŋ finti ka naa ka a fo ɲiŋ te tooɲaa ti, niŋ a maŋ ke nte ti, nte meŋ te feŋ ti. Ka a fo tooɲaa nte. Bii le siita. Bii le siita doroŋ. Allahu akbar. I ye a loŋ ŋa example fula fo jaŋ, n maŋ doolu fo foloo. Jamaa doolu be jee mennu siyaata ɲiŋ ti. Moolu le ye ɲiŋ bee fo jaŋ. N ko kaari, kaari le, fo ala, a minto. Moo ye n kili a ko n ɲe ko sulate ma teneŋ n naata. N ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, ŋa ɲiŋ bee koyindi moolu ma. Bari ŋa sabanjaŋ fo i ye. Gambiyano wulita kotenke a ko i ye no, no, no. A ko i ye President Barrow ɲiŋ karita fo ka no, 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 a be fayi la kotenke. A ko i ye because, a ko i ye Yaya Jammeh hayi naŋ Senegambia Hotel, a ye moo naŋ ka moo fula joogi, fo joogi 10 baŋ, mala ɲaadiyaa wala sambana jee, hayi naŋ jee. N ko i ye hani magistrate, a te Senegambia Hotel. Nte. Ŋa bari ŋa saba le fo, bari ŋa a daŋo bii fo saama. N si naŋ Bakili ka moolu, a ka moolu, a ka feŋ ke le, a ka moolu kumbandi. Ɲiŋ ka feŋ fo ntolu la mansa ma. Ɲiŋ siifaa la ka nte kamfaa. Bakili si tara ɲiŋ kumoo bee fo la, i te feŋ fo la wo to de. Haa, i te feŋ fo la de. Bari niŋ i ye Bakili tooma, i be a mara komeŋ i bulata na fonko na kuntiyo sallallahu alaihi wasallam. Haa, a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Bakili ka kumoolu meŋ fo, they are too dangerous. Haa? A la kuwo be wo le ɲaama. Tapalee baa. Niŋ a diyaamuta jaŋ saayiŋ saayiŋ, wallahi, i niŋ musu foloo foloo saafaa Bakili a taa. Bari moo te wo fo la, niŋ i ye i dii Bakili la. A niŋ a be taa Nicaragua, a be a fo la jee, Nicaragua, fo Nicaragua le mu baŋ. A be a fo la. A be a fo la m bati jaŋ, inna lillahi. I ye a loŋ this 419 syndicate. I ye a loŋ Nigeria niŋ i ye a ko 419. Moolu ka 419, 419, Nigeria syndicate, 419 dammaa te jee de. They have different, different syndicates. So syndicate 419, wolu ye toolaa wolu la. So ka a fo i ye 419, syndicate wolu le mu. Bari i ka moolu moyi ka 419, niŋ i ka a fo, muŋ ne faŋ mu 419 ti? Why moolu ka 419, they don't know. Karaŋ Gambia kuwo be wo ɲaama doroŋ. I maŋ lafi, they don't want too much of explanation. Haa. So, Bakili, ate maŋ tara 419 faŋo to de, syndicate doo fanaŋ be jee le. Bakili be jee le Yahoo Boys. Haa, ate be wo le to. Yahoo Boys le dangerous 419 ti. La ilaha illallah. Yahoo Boys. Wolu le ka wo feŋ wuleŋolu duŋ, i ye laptop o taa, i ye feŋ, wolu le ka kuu ke. I ye pare komeŋ maanaam fo seetaanoo fo kankuraŋ baŋ. I ko ntolu ka fonko le, Yahoo Boys ka kuu ke. I ka kodoo soto le waati kiliŋ, kodi jamaa baa, bari waati kiliŋ i ye a moyi ko i ye buŋ kidoo dulaa to, i ye soroŋ. Yahoo Boys. Wo le dangerous 419 ti. Syndicate wolu be Nigeria, it's too much. It's more than 200 syndicates. Haa, bari butuŋ 419 darajata. Fo syndicate 419. Haa. Imagine ɲiŋ denkililaa ɲiŋ, Aijaman Levi, a ka a fo, "I don't need a syndicate. I'm a peaceful Rasta man who is working for John." Aha. So syndicate wolu le mu. Aijaman ko is not part of any syndicate. So these criminal syndicates, Nigeria ye wolu le soto, i ye number dii i la. So doo be jee ka a fo 419. I siyaata le de. Yahoo Boys be jee. Yoo, bari wolu fanaŋ, those Yahoo Boys, doolu be Ghana le fanaŋ. Aniŋ jana Togo. Haa, mennu ka ɲankumoo ɲimi ko ɲaamaa to, Togo. N ko i taata jee le. Togo. Hee, Togoliso. No, tooɲaa, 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 Gambia. No, Togoliso fanaŋ maŋ correct. Togo. Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi kumoolu munnu ye a loŋ ko wolu le fota. Musa Yali Bacili, Modu Yaya ye miŋ fo a ye. N ko ɲiŋ moo fuloolu, m maŋ a loŋ m be a kumaasi la aniŋ m be a baŋ na la, yuufuu niŋ yaafaa. A je ko le ko, i ye koo jee ke baa jii sewo kono. Niŋ Ala maŋ i deemaa baake, i te i la test bondi noo la ɲoo to. Wo le mu ɲiŋ moo fuloolu teemoo ti. Mamadou Yaya Fofana aniŋ Musa Yali Bacili. Gambia. Toolee wo ka a fo tapalee moo le. Bari bituŋ duŋ, tooleeyaa de, ate le ɲanta fisaa la tapalee mooyaa ti. Bari ɲiŋ moolu maŋ fisaa ɲoo ti de. Parce que i ye a je ɲiŋ bankoo koleyaa mu i ye a loŋ ko a be jaŋ. M maŋ feŋ soto muŋ maŋ ke Adama Barrow faasaa dammaa ti. That is unfortunate. Wallahi. Barrow be a faŋo le ye jaŋ. It is obvious ko Barrow be a faŋo le ye jaŋ. Woto moolu be Barrow nooma, wolu fanaŋ be i faŋolu le ye jaŋ. Wo fanaŋ mu bayibaloo le ti. Bari bituŋ na diyaamoo te siyaa la jee, ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali nimbaara, n na ali baadimmaa le, m Pa Mane, Ala baraka baake, Ala lamoyi kuu ɲiimaa la.